Additional Chief Medical and Health Officer Rongnihang asai hem kanghap along neli thangta kacherapdun ave, Pankaj Jain. Assamese Boro Adivasi akhei don 32 BJP asong pen che-osi APHLC asong along chepa-okdun. Ingdeng 12 Karbi Anglong District Wushu Championship 2026 Taralangso along kepaman. Pini adap abirta along pen kadokave aphan tame adap keme akardom nangpajir-iklo. Tangte pini adap abirta arju-ik tha. Therepo niphai 22, 2026 Bhomkuru arni kangsam apor Pankaj Jain lapen achor atum methang ahem along pherangke amei kangni. Pherangke amei along beha klembang Pankaj Jain kaningje kedamtang There 6 arni ajahak abirta alo along keklang neli dam pen Additional Medical and Health Officer inghap damchek pusi paklanglo. Bonta neli bangso asai hem kanghap along neli thangnat ta kacherapdun ave. Neli kacherapdun ave pu alam ke kedamtang arni saikam asaiphu atum pen tame klardak alam paklang-etlo. La-anchot kalisi social media pen chenglok kaprek kaprek akrong pen kachethang neli hamphang asong atum aphan tangka kipi pu keklang alam tame ahok kali athe neli badu ahamphang asong atum aphan tangka amatsi pilongle, lasi lahai ke kachethangthap alamchot. Saikam along saiphu atum kopine kamatha kachetonte dokok tahai, laso apot lahai alam keklangthap dokoklo. Neli thangnat ta sai hem kanghap along kacherapdun ave puvoiphit tame komatne aning ke-oi lapen kasiksak dokok pulote neli kadokave aphan diya chohang puta alangli Pankaj Jain pherangke amei along jaipon. Kardom, মোৰ নাম পংকজ জৈন। আজি 22 মাৰ্চ 2026। মই press meet অহা কাৰণটো 6 মাৰ্চত চুলেংদ পেপাৰত মোৰ নামত কিবা লিখিছিলে কি এডিচনেলত মই কিবা তালা মাৰা হৈছে বুলি, কিন্তু এইটো সঁচা নহয়। আৰু কোনোবা কোনোবা ছ'চিয়েল মিডিয়াত কিবা মোৰ কথাবিলাক ওলাইছে, সেইবিলাক চব বেচলেছ হয়। আৰু ইয়াৰ পৰা আপোনাৰ কোনোবা কোনোবা এনেকুৱা শুনা পাইছোঁ কি মোৰ পৰা কোনোবা অৰ্গেনাইজেশ্যনবিলাকে পইচা খাইছে, সেইটোও সঁচা নহয়। মই কোনো অৰ্গেনাইজেশ্যনক পইচা দিয়া হোৱা নাই। মোৰ যোনটো মই যিটো যোৱাই নাই, সেইটো জইণ্ট ডাইৰেক্টৰে ক্লিয়াৰেঞ্চ দিলে কি মই যোৱা নাই, জইণ্ট ডাইৰেক্টৰে নিজে তালা মাৰিব দিলে, অফিচৰ ষ্টাফে ষ্টেটমেণ্ট দিলে। সেইটো কাৰণে মই তথাপি মই কাৰ্বি আংলং ৰাইজৰ পৰা ক্ষমা বিচাৰিছোঁ। কোনোবাই যদি মোৰ কাৰণে এলিগেশ্যন লগাইছে বা কিবা হৈছে, পাব্লিকে যদি কিবা ভাবিছে মোৰ কাৰণে বেয়া, সেইটো কাৰণে মই ক্ষমা বিচাৰিছোঁ। Alangli chor Malin Kropi pen tame pherangke amei along laso alam ke aphuthak lam klarpilo. Laso ahut alangli kaningje ke nelitum sai hem kanghap along thangnat kacherapdun ave, lahai ke akoi nangkipi ke ahok kali, bonta akoi nangkipithap alamchot pusi alangli paklarpon. Nelitum sai hem kanghap chek along kacherapdun ave puvoiphit tame laso alam ke along komatne aphan ning kepa-oilak mate ning padukdet lapen rat atum ning kasiksakdun dokok pulote nelitum ahemtun pen kadokave aphan diya chohang puta alangli Pankaj Jain achor Malin Kropi pen pherangke amei along jaipon. Langdo paper along la neli hem asor aphan ahok he alam pen pini anong kijo lapen social media along bethe ke viral lahui abang alam abang ke ahok kali. Labang laso aphuthak si dak an kevang iklo. Lapen laso alam ke along komatne jongsi ning ke-oi ba ning kangsamse ba rat atum nangsiksak dolo pulote nelitum ahin pen diya chohang iklo. Lapen ning thelo je rat atum nelitum aphan ma diya nangpiji pu abang ke. Kardom. Therepo niphai 22 arni All Party Hills Leader Conference asai hem along Assamese, Boro, Adivasi akhei pen don 30 lapen Karbi pen don 2 pangrumpet pen don 32 BJP party pen che-osi APHLC party along chepa-okdun rinti. BJP party pen che-osi APHLC party along chepa-okdun atum aphan pherangke atum pen BJP party pen che-o tekangsi APHLC party along kopi apotsi kachepa-okdun lapen APHLC party haiji pu ning kachethe doma pu karcho ahut nangkepachinidun atengke kedamtang apor ahut BJP party along penang an party asai keklem chepadukdunlo lapen pahai ta pahaidunlo. Seta BJP party kacharibom apor ahut nelitum aphan thang akerap ta nangpipe lapen kachingthur amo ta nangpipe. Lasi nonke BJP party pen che-o tekangsi APHLC party aphan kepahaiji aphansi cherap chetodunpo lapen APHLC party haivekpo pu ning chethe do pemelo pusi pachini. J I Kathar long live! Long live, long live! J I Kathar long live! Long live, long live! J I Kathar long live! Long live, long live! Opposition party long live! Long live, long live! Opposition party long live! Long live, long live! Opposition party long live! Long live, long live! সকলোলৈ মই ধন্যবাদ জ্ঞাপন কৰিলোঁ। আজি আপোনালোকৰ সন্মুখত দুআষাৰ কথা ক'ম বুলি আমি ওলাইছোঁ। আমি আজি 25-30 বছৰে বিজেপি কাম কৰিলোঁ। আমি বিজেপি গভৰ্ণমেণ্টক যথেষ্ট আমি সহায় কৰিছোঁ আজি 25 বছৰে, কিন্তু আমি দেখিলোঁ শেষত আজি তাৰিখলৈকে তেওঁলোকৰ পৰা আমি কিন্তু একো বেনিফিট নাপালোঁ। আৰু আমি বিচাৰোঁ আমাৰ পাৰ্চনেল বেনিফিট আমাক নালাগে, আমাৰ ৰাজহুৱা বেনিফিট, আমাৰ ৰাস্তা পদূলি আমাৰ আজিলৈকে ঠিক নহ'ল। তাৰোপৰি আমাৰ যিসকল শিক্ষিত ল'ৰা ছোৱালী আছিলে, কোনো সংস্থাপনৰ নাপালে, তেওঁলোকে বনীয়া গোষ্ঠীৰ কথাই অকল চিন্তা কৰিলে। সেয়েহে এইবাৰ আমি সিদ্ধান্ত লৈছোঁ, এইবাৰ আমি বিজেপিক ভোট নিদিওঁ, এইবাৰ আমি আমাৰ আঞ্চলিক চৰকাৰ বনাবৰ কাৰণে আমি সিদ্ধান্ত লৈছোঁ। আমাৰ ডিফুৰ সমষ্টিৰ মাননীয় জে I Kathar ছাৰক আমি ভোট দিম বুলি সিদ্ধান্ত লৈছোঁ। APHLCৰ তেওঁৰ এইবাৰ ইয়াত কণ্টেষ্ট কৰিব। সেয়েহে আমি বিজেপি কেণ্ডিডেটক এইবাৰ আমি ইয়াৰ পৰা বিদায় দিম বুলি ভাবিছোঁ। সেয়ে আপোনালোকৰ মিডিয়াৰ সন্মুখত আমি আমাৰ এই আজি প্ৰায় 50-60 জন মানুহে বিজেপি ত্যাগ কৰি আমি এই APHLCত আমি যোগদান কৰিছোঁ। J I Kathar sir. জিন্দাবাদ। J I Kathar sir. জিন্দাবাদ। APHLC জিন্দাবাদ। কেইজন জইন কৰিছে? কিমান ফেমিলি জইন কৰিছে? এতিয়া টোটেল আমাৰ 32 ফেমিলি, আমাৰ ভোটাৰ প্ৰায় 50ৰ ওপৰতে হ'ব। সকলোৱে আহিব পৰা নাই, যিহেতু আমি সদায় কাম কৰি খোৱা মানুহ, গতিকে সকলো আহিব পৰা নাই, কামে কামে গৈছে। কিন্তু সকলোৱে ছাৰৰ মানে প্ৰতি এটা সহানুভূতি আছে। আমি এইবাৰ বিজেপিক বিদায় দিম। APHLC জিকিব বুলি এইবাৰ APHLC জিকিব, 100% চিয়'ৰ। এইবাৰ 100% চিয়'ৰ, আমাৰ APHLC জিকিবই, 100% চিয়'ৰ। একমত আৰু আমিও সেইখিনিকে ছাৰকে ছাপোৰ্ট কৰিম বুলি ওলাই আহিছোঁ। সেইটোৱে, বিশেষ ক'ব লগা নাই। APHLC জিকিব বুলি আপোনালোকে কিমান আশাবাদী? আমি আশা কৰিছোঁ, আশাবাদী। আমি বহুতখিনি আশা লৈ আহিছোঁ আৰু ছাৰে জিকিব বুলি আমাৰ আশা আছে। Amat don 32, don 32 atum ke more than 50 suse mane voters abang ke. Latum dak bojar, proper bojar along pen amatsi latum nang join lo, ne avar pupelo, adim pupelo pote latum BJP atum ther dam neli, itum chini. Lasi la avar abang ke adim abang ne pupelo sitame dak Diphu angkang, Lumbajong angkang pensi BJP pen loksi pini don 32 APHLC party along nang join lo. Kopi apotlo ma pulote latum akiduk atum akisung abang ke BJP sorkar ningkan 15 charidet seta latum aphan thangnat akerap pipidetlo. Latum pini tovar kachelaji aphan dolong isi pi-un-e. Lang kijunji aphan isi ring latum aphan pi-un-e. Latum aphan sakuri ta pi-un-e. Latum aphan mane kerengji avarsai ekebare latum pipe. Laso apotsi alanglitum aning duksi aning oisi BJP sorkar aphan ningkan 15 charidundet pen seta, cherapdundet pen sitame latum thangnat akerap pipe pen ajoksi pini ke latum J I Kathar akehai aphan aning chethesi dak vanglo. Lapen latum amethang masi nangchehang netum aphan. Dak Karbi Anglong along ke dak Khilonjia Ohomia pen danglok, Adivasi pen chenglok, dak kadokave dak inglong akhei dak kedo barim atum aphan abang ke. Ladak J I Kathar abang akaprek atum ke akerap abang ke pithekthelo pu latum amethangsi ningje. Netum than nam joklo. Lasi latum chethan nam heta meeting latum ningje. Orunodoi latum longlok kadokave ta. Ta Orunodoi 1250 toka tangka kelong pen latum ahem nangchikim un-e. Latum osomar aphan ta school fees nangpi un-e. 1250 toka poisa kelong pen latum osomar atum aphan sodet ahut se ta chelang un-e. Chiklo jon akhorcha dun un-e. Apotsi la 1250 toka abangke nelitum aphan farm si nangketot pusi latum kechipulo. Lasi latum chini, angtan pen kevang atum aphan ke sakuri jorlap, pilap, latum chini. Lasi laheihui kadokave akesung alam BJP atum keklem kechokche, a-ot adur keheno alam chinisi pini latum BJP an che-osi APHLC aparty along vanglo, la apar atum aning kethe thu abangke, non abangke APHLC lapen Congress atum chelang-etlo apotsi 100% JI Kathar kehai mate APHLC kehai vek pu latum aning chethe ning vang. Latum thang pape leke vang kali. Lapen itum kachingki chethan ateng pulote, latum a family dak Diphu angkang Karbi Anglong angkang arlo anke latum chethan laplo pusi pu. Lapusi Karbi Anglong arat aphan kachiningri kangtung, pen isi abirta kimi ke lahelo, non adhu ke APHLC aparty kehai ke lake khatanglo, nanglitum asap ningbi nangnelo, lapen konatsi alliance pen party kedo ma. Bisar alam non dak Diphu LA ke JI Kathar kehai si dak arjaplo, alliance pen, lapen ke dak ke ladak ta haipo, lason thaksi Bokajan ta Congress aparty aphan si daksi ticket ke hadak latum si chivanlo, latum hadak haipo, Rongkhang ta Congress si haipo, lapen ke lason thaksi Amri ta APHLC hai vekpo, lapen ke ladak non Howraghat abangke dak ke friendly dukor thekji mene, hala ke apor pensi tuane thanpo. Seta jat punon hadak ta BJP kerempo. Lasi Karbi Anglong arat aphan isi abirta keme ke lahelo, non MLA pen abangke isi phurkimo keme, di history akeme ketok kepangcheng punon abangke. Lasi Karbi Anglong isi nangkechelar. La non itum theklonglo, alomso vet labangso atomon nangkejap non Karbi Anglong angkangpi atok ano a-Karbi atum an seta Orunodoi kelong atum ansi non ke dak vanglaplo. Oh, lasi BJP atum la Orunodoi kipi asarpimar atum pen vote longji pu atum asap ta ning thenangnelo. Lapen la mass joining latum a fake, atum ke fake joining. Non itum sekai si than pimuve. Havala, lapen latum poisa ta nanghe. Latum ke delong nangji, kerengji apar sai sakuri nangji, kam chukla apar sai nangji, latum si lasi demand. Latum tangka hanghe. সিহঁতে টকা বিচৰা নাই এতিয়া। সিহঁতে মানে বিজেপি ত্যাগ কৰি APHLC লগত যোগদান কৰিছে, সিহঁতে টকা বিচৰা নাই, টকাৰ কাৰণে সিহঁতে অহা নহয়। Lahelo, lasi development atum nangji, ahok real development nangji. Pu pen just latum vang. Lasi latum asimit apiti kanglo latum kadokave. Ha? APHLC aphan pehai vekpo, lapen latum itum si dothipo pusi, latum lamchak nangpiti kang. Lahelo. Therepo niphai 22 arni adap porphai 11 apor Karbi People's Hall Taralangso Longmirjeng achatai along ingdeng 12 Karbi Anglong District Wushu Championship 2026 abahak kepaman. Ladak kehai atum aphan state level an kachepate aphan ponthuji. Wushu Associations of Karbi Anglong pen patirpisi sub junior, junior, fifth youth, senior atum aphan senda lapen taula kachepate pedolo. Bangso kachepate along Karbi Anglong angkang kadokave long nerkep Wushu Association branch pen chetongsi kachepate pedolo. Laso along aluhi aman pen KCS amaiphu Humsing Bey, dunmaiphu Ramsing Ingti, Kumud Gogoi National Judge lapen Assam pen Observer Praban Bora atum chetongdun. Laso along kadokave bang 50 amumar atum kachepate ponsi mesen pen pachun ponlo. Chira Singti maiphu Wushu Associations of Karbi Anglong lapen chunbang Ganesh Terang pen pachini pon. Laso kachepate along kachepahai pon atum aphan puthot state level along an puthot kachepate dunthu longji aphan ponthupo pura pachinithu. Tangte pini adap abirta abangke kangton-iklo, kadokave tame dome thakme, kurvangthu.